Bonjour mes élèves. Alors aujourd'hui on se rencontre dans une nouvelle vidéo dans laquelle on va faire une série d'exercices de la leçon la tension électrique. Alors aujourd'hui on va faire dans cette vidéo la correction de l'exercice numéro 1. Alors on va lire tout d'abord l'exercice, après on commence la correction. Allez-y, on considère le montage suivant, celui-là. Alors elle est constituée d'un générateur. Un générateur maintenu entre ses bornes une tension constante UPN est égale à 6 volts. Et la première question, représenter les tensions UBN, UPN, UAB et UBN sur le schéma. Deuxième question, représenter sur le schéma l'appareil permettant de mesurer la tension UBN. Et la dernière question, on mesure la tension UBN est égale à 2,5 volts. Déterminer la tension UAB. Allez-y, on commence. La première question. Alors, on va représenter maintenant dans le schéma UPN. On va commencer UPN. Alors, le dipôle, ou bien notre générateur PN. Alors, كما كنعرفوا حنا كما قرينا في le cours, كيكون عندنا un dipôle, par exemple D, deux bornes A et B. هنا كتكون هنا بغينا UAB, c'est UAB. Ça marche? UAB. Allez-y. بغينا UPN d'abord. De même manière, غنمشي بحال هكا. UPN هي هادي و P هي هادي. Ça marche? هادي بالنسبة ل UPN. بالنسبة ل UAB. دابا بغينا on veut représenter UAB de même manière. فينا هي A وفينا هي B. ها A ها B. ديما لا فلاش U غادا جهة A لا كو ديالها جهة B. UAB. هو tension UAB. Alors واحد الحاجة خصك تعرفها أن tension UAB la tension au borne de dipôle 1 dipôle 2 c'est la même tension. tension بين هاد dipôle بين ثنائي القطب هو التونسيون هذا. شنو باقي ليا؟ بقات ليا التروازيام طونسيون سي UBN. pour UBN عندي لو بوين N اللي هي هادي كما كتشوفوا هادي بوين N وعندي le point B. alors UBN ça va être comme ça, toujours la flèche vers le point B, c'est UBN. c'est clair? J'espère tu connais le figure. Alors la deuxième question. Alors représenter sur le schéma l'appareil permettant de mesurer la tension UBN. Alors par quel appareil on mesure la tension? Alors, il faut savoir ça. Alors on mesure une tension électrique. Tension électrique, parce qu'on mesure la tension électrique, à l'aide de quoi? À l'aide d'un voltmètre. Un voltmètre. L'unité de la tension, c'est volt. Tension, l'unité de le volt. Et dans l'appareil avec lequel on mesure la tension, c'est le voltmètre. c'est clair? alors comment on branche le voltmètre. alors il se branche un voltmètre alors il se branche en dérivation, c'est-à-dire en dérivation, soit on dit en parallèle. يعني الفولتمتر يركب على التوازي. فاهمين؟ alors واش من طونسيون بغينا نحسبو؟ عندنا 3 طونسيون ici, عندنا UPN UBN UAB. شنو بغاو هما؟ بغاو UPN. c'est clair؟ اللي هو هاد الطونسيون اللي دراسينا قبيله اللي هو UPN. alors le branchement غيكون en parallèle, يعني هاد dipôle 3. بغينا نديرو branchement parallèle, soit غناخدو هنايا دابا
toujours كما كنعرفوا un voltmètre noté comme ça. عنده واحد القطب كنسميوه كوم, l'autre V. Parfois كيديروا ليه V ou le plus. Alors la queue ديال la flèche كتجي في le com, ou la tête ديال la flèche كتجي في V. Alors غادي نديرو الفولتمètre ديالنا en parallèle. C'est clair. وغيجي هنايا الفولتمètre ديالي, غندير هنا غتكون الكوم, وهنا نسدو هذا ونديرو هنا V. C'est clair. كاين هذا البرونشمون هذا, و aussi كاين un autre branchement اللي حتى هو correct, اللي هو on peut le faire comme ça. ناخدو deux fils, نديرو notre voltmètre comme ça. هنا الكوم. C'est clair. هذا هكا كيتركب الفولتمètre في السيركوي ديالي. Pour la dernière question, on mesure la tension UBN. إذا حسبنا هذاك التونسيون à travers le voltmètre UBN عطانا هو 2,5 volts pardon. Et pour la deuxième tension UPN عطاتنا هي 6 volts. Alors d'après le schéma, et غادي appliquer la loi d'additivité des tensions. Alors عندنا هذا UBN وعندنا UAB. Alors كيبان لي d'après le schéma أن d'après la loi عقلوا عليها, la loi d'additivité des tensions, يعني قانون إضافية التوترات كتسمى بالعربية, قانون إضافية التوترات. إذا أن UPN تيغال à quoi? تيغال à UAB plus UBN. Ça marche. Alors شنو كنعرف أنا؟ كنعرف UBN و UPN. كنعرف هذا وكنعرف هذا, يعني لانكوني ديالي ما معروفش هو هذا. Alors عندنا une équation. Alors UAB c'est tout simplement est égal à quoi? C'est égal à UPN moins UBN. Alors UAB est égal à UPN, c'est 6 volts moins 2,5. Alors UAB c'est 3,5 volts. Donc on a tension UAB aux bornes du dipôle D1 et aussi aux bornes du dipôle D2. De l'exercice 2 de la série d'exercices de la leçon tension électrique. Bien sûr, niveau tronc commun BIOF. Allez-y. Alors l'exercice c'est comme suivant. Alors dans le circuit ci-dessous, on a mesuré la tension UEF. C'est la tension aux bornes de ce dipôle-là est égale à moins 3,54 volts et la tension UPN est égale à 6 volts. La première question représentait les tensions UPN, UBA, UDC et UFE sur le schéma. Deuxième question, déterminer les tensions UBA et UCD. Allez-y. Alors maintenant on va représenter les quatre tensions. Alors pour le premier tension c'est UBN. Alors UBN c'est la tension aux bornes du générateur, la borne positive et la borne négative. Alors dans ce cas la tension ce sera comme le suivant. Alors celui-là c'est UPN, pardon, UPN. Pour la deuxième tension c'est la tension UFE aux bornes de ce dipôle. Alors la tension est la suivante, c'est toujours dirigée vers FLH, qui veut la tension qui veut la lettre F. Alors هذيك la lettre qui veut l'eau la tension ديالي كيكون غادي ليها السهم. C'est UFE. Et pour la tension UAB, parce qu'il veut UBA, pardon, UBA, une tension qui veut il va se diriger vers B. Très bien, c'est UBA. Et pour la deuxième tension, ici, UDC, c'est-à-dire la flèche dirigée vers D. Très bien, c'est UDC. C'est clair? Là, d'abord, on a représenté les différentes tensions. Maintenant, on va passer à la deuxième question. Déterminer les tensions UBA et UCD. Alors, là,
dans l'exercice شنو عطاونا attention عطاونا attention بقى لينا بقى لنا هاد les deux tensions ما عارفينهمش هادو ce sont des inconnus. Alors فاش غنفكروا هذه deuxième question هذه la première question. Alors غادي نديروا la loi d'additivité des tensions فاهمين. alors ce كيبان ليا ان هذا زائد هذا كيعطيني هاد سكي la tension en bleu يعني le vert plus la tension en rouge est égal à la tension en bleu. Alors UPN est égal UBA plus UFE. هذوك هي الساد فين مشى UDC علاش ما كتبناش UDC. الوغ الا كتشوف مزيان انا الطونسيون UDC راه هي UBA حيت الا هاد A الا جبتها هاد A جبتها هنايا وهاد C جبتها هنا حيت هذا خيط نقدر نجيب هاد C هنا وهاد بوتي هاد B نجيبها هنا و D نجيبها هنا. الوغ يبان لي ان طونسيون كما كنعرفوا ان طونسيون سي اونتر دو بوين ان هاد البوين A هي البوين C و لو بوين B هي لو بوين D. الوغ دابخي لو شيما نقدروا نقولوا ان UBA هي UDC يعني ما كاينلاش نكتبوا هذا بلس هذا حيت هذا بلس هذا سو سون لي ميم فاهمين. alors maintenant quel est l'inconnu dans ce cas, c'est celui-là UBA. alors UBA ce n'est que UPN moins UFE. alors UBA c'est quoi? c'est شنو عندنا هنا عندنا UFE. Très bien. Alors UPN c'est 6 volts moins UFE c'est moins 3,54. C'est moins 3,54. Alors là il faut faire attention. Là j'ai commis une erreur. alors شنو هي le signe moins. alors ce كنعرفوا حنا في le cours شنو قرينا ان UAB est égal à moins UBBA. c'est clair هذه درناها في الدرس هذه يعني عارفينها. alors كنشوف عندي هنا UFE شنو عاطيني في لي دوني UEF يعني قالبين هاد لي دو لاتر جايبين هنا وهذا جايبين هنا اوتوماتيكمون هذا شنو سي موان UEF. alors هاد UEF تساوي موان 3,45 خصني نضربو في 54 خصني نضربو فواحد لو سين موان يعني تولي لنا بلس. سي كلير. alors UBA غيولي هو 6 موان 3,54 pardon 54 ماشي 64 54 très bien 54. alors simple نلقاو UBA هي 2, presque 46 l'unité ديال الطونسيون هي الفولت. سي كلير. لقينا UBA طونسيون UBA لقينا شحال كتساوي لقينا هي 2,46 فولت. دابا بغاو UDC ديجا قلت لكم من الشيما لقينا ان UBA هي UDC يعني UDC حتى هي غتساوي ليا 2,46 فولت. correction de l'exercice 3 de la série d'exercices. alors on va lire l'exercice. soit A B, C, D, 4 points d'un circuit électrique. On mesure ABC, UAB est égal à 10 volts, UAC est égal à 7 volts et UDA est égal à moins 3 volts. Alors déterminer les tensions UBC, UCA et UBD. Et là-dedans, on veut déterminer la tension UBC. Alors, la tension UBC, qui a une astuce, il y a la relation de salle. Alors, la relation de salle, je vais faire. On va introduire la lettre A, UBA plus UBC. C'est clair? Alors, شنو l'inconnu ديالي UAC pardon on a UAC relation de salle UAC UBA plus UAC UAC واش عندي وي كاين عندي هي هادي اش بقى عندي UBA UBA اش كتساوي ليا UBA هي موان UAB يعني باش كنقلب هاد لي دو لاتر كندير ان سين موان هنايا. الوغ انا اش كنقلب على UBC الوغ سي تيغال موان UAB plus UAC. alors شنو هي UAB شحال كتساوي UAB كتساوي 10 avec un signe moins غتولي moins 10 plus
7 اللي هي UAC. Alors on trouve UBC est égal. Il y a 7 moins 10, c'est moins 3 volts. Ça marche. Et là, il y a moins 3 volts. Alors, deuxième tension, il y a UCA. UCA. Alors, ce qu'on trouve, on a du UAC. Il a قلبت les deux lettres كما قلت لكم غندير le signe moi sur les UAC. واش عندي UAC هي 7 فولت يعني moins 7 فولت. نكون لقينا deuxième tension UCA. La dernière tension, première tension, deuxième tension, troisième tension, il y a UDB. UDB كغنديرو ليها. الو عندنا هنا DA وعندنا AB. غنديرو relation دوشال غندخلو هنا la lettre A sur le UDA plus UAB. UDA عندي هي كاينه هي moins 3. UAB عندي وي كاينه هي 10. تولي هنا moins 3 plus 10 غتعطينا هي حتى هي 7 فولت. ولقينا UDB. يعني هاد ليكزارسيس لوبجيكتيف ديالو اننا نعرفو نستعملو لا غولاسيون دوشال، يعني نلقاو واحد لا طونسيون اترافير دوطخ طونسيون اللي هما تيكونوا بحال لا كومبينيزون، يعني تيكونوا اترافير لا غولاسيون دوشال نقدر نلقى لي زوطخ طونسيون. Correction de l'exercice 4 de la série d'exercices. Allez-y. Alors on a l'exercice suivant. Complétez le schéma ci-dessous en ajoutant les valeurs des différentes tensions. Voilà, on a un circuit électrique. On a différentes tensions. Alors, quand je vois une tension, c'est mieux tension U1, tension c'est mieux U2, tension c'est mieux E3. Ça marche. نقلبوا على لي فالور ديالهم سي كلير. الوغ نبداو ب U1 نقلبوا على U1. الوغ الا درنا لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون كيبان لنا ان هذا زائد هذا كيعطيونا هذا. ça marche ان 8 est égal U1 plus 2,4. alors U1 est égal à 8 moins 2,4, c'est-à-dire U1 est égal 8 moins 2,4 égale à 5,5 volts. لقينا tension U1 يعني نجيو هنا نحيدو هادشي نديرو بلاصتو 5,5 volts. Très bien. لقينا la valeur ديال la première tension. Allez-y pour la deuxième tension. alors هنا إلا شفنا هاد البوان هادي راه هي هاد البوان هادي، وإلا شفنا هاد البوان هادي راه هي هاد البوان هادي. سي كلير. الوغ كنشوفو ان لا ديريكسيون بدله، هذا طالع للفوق وهذا هابط لتحت، سكيفي هاد طونسيون اي 2 غتساوي الناقص ديال الطونسيون هذا لوبوزي ديالو. صافي دابخي لو شيما دابخي لو سيركوي شنو لقينا ان اي 2 تيغالا موان 2,5 فولت. تري بيان لقينا لا فالور ديال اي 2. alors هنا U2 كتساوي moins 2,5 فولت. اش بقى ليا؟ بقات ليا la dernière tension اللي هي U3. alors pour déterminer O3 on va utiliser la loi de Maille اللي كيتسمى la loi d'additivité des tensions. alors شنو عندنا هنا؟ هذا زائد هذا كيساوي لي U3. alors U3 اش كتساوي 0,5 plus 1 يعني هذا زائد هذا فيه سين موان 2,5 يعني E3 نحسبو هادشي هاديك هادي جاتنا 1,5 موان 2,5 يعني يكون نيجاتيف، يعني E3 يتيغال موان 1 فولت. تري بيان يعني هاد E3 هاد طونسيون E3 سي موان 1 فولت 2,5 moins 1 volt. Très bien. C'est clair. Alors, ردوا البال واحد الحاجة باش تكتب لا فالور devant une tension ما تنساش l'unité. ردوا البال les unités راه la majorité ديال les élèves كينساو les unités. La correction de l'exercice 5 de la série d'exercices de la leçon tension électrique. Bien sûr, le niveau tronc commun BIOF. Allez-y. On a l'exercice suivant.
Alors, la première question détermine la fréquence d'une tension sinusoïdale de période 10 microsecondes. Deuxième question, quelle est la période d'une tension de fréquence 350 Hz? Et la troisième question, quelle est la période d'une tension de fréquence 23 kHz? Alors, qu'est-ce que c'est une tension sinusoïdale؟ يعني tension اللي هي توتر جيبي sinusoïdal يعني تسميه بالعربية جيبي اللي هو هذا اللي مرسوم عندكم هنا. هذا c'est une tension sinusoïdale. Alors أي tension sinusoïdale كتميز باش واحد لا période كتسمى période كتكون l'unité ديالها بالسكوند و il est caractérisé aussi par la fréquence هذه كتسمى fréquence f. C'est clair? Voilà, fréquence l'unité ديالها هي seconde moins 1. Seconde moins 1 هي الهرتز. C'est clair? Alors la relation بيناتهم بجوج راه سهله. f est égal à 1 sur t ou bien t est égal à 1 sur f. عطاوني t بغيت نلقى في f غنقسمها واحد على t. عطاوني f بغيت نلقى t غندير واحد على f. صافي. هادي on a déjà expliqué ça dans le cours. On va juste appliquer ça dans cet exercice. C'est clair? Alors la première question. Alors, pour déterminer tout d'abord la période graphiquement, هذا هو اللي كيتسمى لا بيريود. هو امتى كتعاود السينيال ديالي كيعاود يرجع لو ماكسيموم ديالو، سينون هاد لا ديستونس هادي حتى هي سي لا بيريود او بيان سي ديستونس. فوالا هادو كاملين نقدر نلقى بهم بيريود. بالنسبة للفريكونس كنديرو 1 sur t pour trouver la fréquence. Alors pour la première question, on attend la période. Alors on sait que quoi? On sait que f est égal à 1 sur t. D'accord, f est égal à 1 sur t. L'application numérique, t est égal à quoi? La période est égale à 10 microsecondes. باش نحولو من الميكروسكوند للسكوند عقلوا عليها. On va multiplier fois 10 à la puissance moins 6. عقلوا عليها من الميكروسكوند seconde. هاي كتب لكم هنا microseconde seconde. On multiplie fois 10 à la puissance moins 6. من المilliseconde seconde. On va multiplier 10 moins 3. C'est clair? ايوا عقلوا على هادو مزيان. Alors la fréquence, la valeur de la fréquence. Alors 10 fois 10, 10 moins 5, alors 10 puissance 5 Hz. C'est la réponse de la première question. Bravo, la fréquence du signal d'IL au sinusoïdal de période T. Alors deuxième question. Quelle est la période? D'abord la période. La fréquence. C'est clair? Alors la fréquence est 350 Hz. Alors de même manière, on a alors, t, la période t est égale à 1 sur f. Alors, t est égal. Application numérique. f est 350 Hz. بالهرتز غنخليها بالهرتز. Alors, peut-être j'ai تقريبا الى 1 sur 2,86 fois 10 à la puissance moins 3 secondes. Ça marche? تنديرو ديما l'unité de la période seconde. Troisième question et la dernière question. Quelle est la période d'une tension de fréquence 23 kHz? Alors d'abord, on a la fréquence, la période d'une fréquence de 23 kHz. Ça marche. Alors f نعوضوها بلا valeur ديالها اللي هي 23. كنردو البال l'unité. هنا كانت عندي الهرتز ما كانش عندي un problème. Par contre هنا عندي kHz. Alors automatiquement il faut convertir kHz en Hertz. Alors pour faire la conversion, il faut multiplier fois 10 à la puissance 3. C'est clair? كنضربو 10 أس 3 باش ندوزو من الكيلو للهرتز. Multiplier fois 10 à la puissance 3. Voilà, خصكم تحاولوا تعقلوا على هاد les conversions qui sont fréquemment utilisées dans les exercices et dans les contrôles. Alors application numérique, on trouve t presque 4,3 fois 10 à la puissance moins 5 secondes. La correction de l'exercice 6 de la série d'exercices. Alors on va lire tout d'abord l'exercice, après on commence la résolution.
Alors, la première question, bien, le balayage est positionné sur la valeur 0,5 millisecondes par division, bien division moins 1, et la sensibilité verticale sur 2 volts division par division. Alors, déterminer la question, c'est celle-là. Déterminer la période et la valeur maximale de la tension ci-dessous. Et quelle est la fréquence de cette tension? Et quelle est la valeur efficace de cette tension? Allez, je vais la question d'Yann. On peut faire un petit rappel sur les caractéristiques d'un signal sinusoïdal qui maintenant il est caractérisé par une période T. C'est celle-là. C'est la période T. Et pour tension maximale, la valeur maximale de la tension, c'est celle-là. C'est U max. Ça marche? Alors, je vois la question là. Alors, les données, j'ai dit, le balayage, soit qu'on se met balayage ou la sensibilité horizontale. Sensibilité horizontale. Sinon, au caramzoliable, sensibilité horizontale, SH. Alors, faites l'exercice, tu as 0,5 millisecondes par division. C'est clair? Dans la sensibilité horizontale. Et pour la sensibilité verticale, une sensibilité verticale, caramzoliable SV. Il y a 2 volts par division. Ce que j'ai dit, sensibilité horizontale, sensibilité verticale. هذه هي تسمى الحساسية الرأسية. وهذه السنسيبيليتي horizontale هي كتسمى الحساسية الأفقية. alors شنو يمكن لي نفهم الحساسية الرأسية؟ يعني sensibilité verticale عمودية. أن كل تدريجة من هنا لهنا راه كتساوي ليا 2 فولت. فاهمين؟ كل مربع هنا، كل ديفيزيون كتسمى اون ديفيزيون، كل ديفيزيون راه كتساوي 2 فولت. بالنسبة للحساسية الرأسية. دابا غنمشيو للأفقية. اش كيعني لي هنا؟ أنا كل ديفيزيون هوريزونتال، يعني كل تدريجة أفقية، راه من هنا حتى لهنا راه هي 0,5 ميلي سكوند. هادشي اللي كتعني ليا لا سونسيبيليتي هوريزونتال، انها كل ديفيزيون، كل مربع راه كيساوي 0,5 ميلي سكوند. سي كلير؟ اليزي، حنا شنو بغينا؟ بغاو لا بيريود تي. قلت لكم تي من هنا حتى لهنا، هادي هي تي. غنحسبوا فيها شحال فيها من تدريجه. فيها 1 مع هاد الشويه اللي بقى هنا، هو الشويه اللي كاين هنا هي 1 صافي. 2 3 4 5 ديال لي ديفيزيون اللي عندي هنا صافي. اليز يلا بروميير كيسيون. الوغ تي اش كيساوي لا بيريود تي؟ هي لو نومبر دو ديفيزيون فاش في لا سونسيبيليتي هوريزونتال. في هادشي sensibilité horizontale ولا البالاياج على حسب ليكزيرسيس. كاينين دي زيكزيرسيس كيكتبوا لك البالاياج، il y a d'autres exercices qui donnent juste la sensibilité horizontale. C'est clair? Alors T est égal, alors le nombre de divisions c'est 5 divisions. 5 ديال المربعات لقينا، يلاه حسبناهم ensemble لقينا 5 ديال لي ديفيزيون. فوالا sensibilité horizontale شحال كتساوي sensibilité horizontale؟ عطاوها لي 0,5 0,5. اليزي هنا شحال هادي 5 ديفيزيون و 0,5 شنو هي لونيتي ديالها؟ ميلي سكوند باغ ديفيزيون. غتمشي ديفيزيون غتختار ليا مع ديفيزيون غتبقى ليا جوست ميلي سكوند. الوغ تي تيغال سي 2,5 ميلي سكوند. حنا بغيناها بالسكوند،
يلا كيما الناس اللي شافوا ليكزارسيس 4 باش كنحول ميلي سكوند سكوند فاش كنضرب 10 أس ناقص 3 10 puissance moins 3 ici 2,5 10 à la puissance moins 3 secondes كنكونو لقينا لا بيريود ديال السينيال ديالنا سي كلير شنو باقي اخر قالك اي لا فالور ماكسيمال دو لا طونسيون بغاو يو ماكس يو ماكس قلت لكم هو من هنا حتى لهنا من الزيرو حتى للماكسيموم هادي سي يو ماكس الوغ يو ماكس كتساوي ندير واحد دغوات هنا الوغ يو ماكس شناهي سي لو نومبر دو ديفيزيون فوا لا سونسيبيليتي فيرتيكال الحساسيه الراسيه حيت انا دابا خدام عموديا انا خدام فيرتيكالمون اليزي خصنا نحسبو شحال مربع كاين من هنا حتى لهنا عندنا la première division, deuxième division, troisième division. Allez, le nombre de divisions قينا هو 3 خصنا نضربوه فاش في الحساسيه الرأسيه شحال عطاونا الحساسيه الرأسيه عطاونا هي 2 فولت par division يعني 2 هذا ديفيزيون 3 ديفيزيون عدد المربعات وهذه هي 3 فولت على مربع على الديفيزيون مشات هذه مع هذه تبقى لنا هي 6 فولت تري بيان يعني يو ماكس ديالي هي 6 فولت و لا بيريود تي هي 2,5 10 moins 3 secondes. Très bien. La deuxième question. La deuxième question, je nous dis quelle est la fréquence de cette tension? بغينا نجبدو la fréquence F. هذه deuxième question. Ce كنعرفو déjà كنعرفو أن la fréquence c'est l'inverse de la période. حنا لقينا la période قبيلة n'est-ce pas? هي 2,5 bien sûr en secondes. خدمو بالسكوند ماشي millisecondes. 10 moins 3. Alors, d'après les calculs, on va trouver que la fréquence c'est 400 Hz. Très bien. Bien. La dernière question. La dernière question, c'est quelle est la valeur efficace de cette tension? La valeur maximale القيمة القصوية وكاين la valeur efficace القيمة الفعالة. يعني U efficace وعندنا U max وقرينا في الدرس لا غولاسيون بين U max وبين U efficace لقينا أن U efficace ما هي إلا U max لا فالور ماكسيمال sur racine de 2 و U max حسبناها قبيله شحال لقيناها هي 6 فولت يعني غنديرو اون ابليكاسيون نيميريك باش نلقاو U efficace. Alors, U efficace, mais il est sur racine de 2. Alors, U efficace est égal à peu près 4,24 volts. Donc, on a la valeur efficace de notre tension. De la correction de l'exercice 7 de la série d'exercices. Alors, l'exercice alors, la première question, c'est déterminer la période et la valeur maximale de la tension ci-dessous. La deuxième question, quelle est la fréquence de cette tension? La troisième et la dernière question, quelle est la valeur efficace de cette tension? يعني القيمة الفعالة لهذا التوتر. إذا هنا كنشوفوا عندنا قدامنا ان اوسيلوسكوب يعني راسم التذبذب وهنا كاين عندي لي سونسيبيليتي هنا الكاليبراج مفهوم. الوغ الا شفنا هنا في هذا الكاليبراج هذا عندنا من 0.1 حتى ل 20 0.1 0.2 1 2 5 10 20 en ميلي سكوند ومن تحت 1.5 عندنا 50 ميكرو سكوند ça marche. هذا تايم بار ديفيزيون يعني الوقت على الزمن سواء بالميلي سكوند بار ديفيزيون الا خدمنا الكاليبر من هنا حتى لهنا الا هبطنا على هنا غتولي بميكرو سكوند بار ديفيزيون فاهمين. الوغ هنا لتحت عاوتاني عندنا الكاليبراج ديال لامبليتود عندنا فولت بار ديفيزيون الوغ كنشوف من هنا عندنا 0.1 0.2 ainsi de suite jusqu'à 10 بالفولت الا هبطنا هنا تكون 50 ملي فولت 20 ملي فولت سي كلير.
الوغ هنا كتعطينا sensibilité verticale. هنا sensibilité verticale. هنا كنجبدو sensibilité horizontale. راه تكلمت على لي sensibilité في ليكزيرسيس اللي قبل من هذا. الا ما مشيتيش رجع شوفو. سي كلير. اليز دي باش نلقاو البيريود و لا فالور ماكسيمال خصنا ديتيرمينيو هاد لي sensibilité horizontale و sensibilité verticale. هادشي اللي غنديرو دابا في لا كيسيون الاولى. تري بيان. فوالا دابا خصنا نجبدو لا بيريود. لا بيريود شنو هي؟ هي هاد لا ديستونس هادي فوا لا sensibilité horizontale. هذا هو لا بيريود تي. سي كلير. الوغ sensibilité horizontale sensibilité verticale. شحال كتساوي sensibilité horizontale من هنا؟ كنشوفو كاينه واحد البوينت هنا شفتوها ديريجي فيغ ou bien il pointe vers 0,2 0,2. ça marche. اش كاين في التايم؟ انا كاين خدام هنا يعني خدام بالميلي سكوند يعني ميلي سكوند باغ ديفيزيون. سي كلير. هادي بالنسبه للسونسيبيليتي اوريزونتال ولا كتسمى اوسي بالبالاياج. جيسبر تكونوا فهمتوا هادشي. سونسيبيليتي فيرتيكال حتى هي غنشوفوا هاد الغولات هادي فين كتبوانتي فيغ 5. اذا عندي 5 وهاد 5 من 0 حتى 5 كلشي خدام باليونيتي ديال الفولت يعني فولت باغ ديفيزيون. يعني كل تدريجه فيرتيكال يعني كل تدريجه هنا راه كتساوي ليا 5 فولت وكل تدريجه عرض يعني اوريزونتال كتساوي 0,2 ملي سكوند. فاهمين؟ على بركه الله. نبداو دابا نجاوبو على كيسيون. بغينا نجبدو لا بيريود. اي لا بيريود كنرمزو ليها بالتي هي النومبر دي ديفيزيون ياك فوا لا سونسيبيليتي اوريزونتال. خصني نحسب هاد التي هذا شحال فيها من مربع. اليزي عندي النص ديال المربع هنا والنص ديال المربع هنايا. واخا عندي نص مع النص هي واحد جوج ها واحد ها جوج تخوازيام ديفيزيون كاتخيام اي سانكيام. عندي واحد نصيص هنا مع واحد نصيص هنا يعني 6 ديال التدريجات 6 ديال المربعات يعني 6 ديفيزيون فوا لا سونسيبيليتي اوريزونتال. سونسيبيليتي اوريزونتال جبتها قبيله هي 0,2 ملي سكوند باغ ديفيزيون هي 0,2 ملي سكوند باغ ديفيزيون. رد البال تي بغيتها بالسكوند يعني اللي خصني نضربها في 10 أس ناقص 3 باش نحولها من الميلي سكوند للسكوند. سي كلير. اذا لا بيريود ديالي هي 6 في 0.2 10 أس ناقص 3 لا تعطيني هي 1.2 في 10 أس ناقص 3 سكوند. Très bien, مزيان. Ça marche. Alors d'abord pour la deuxième partie de la question, on voit la valeur maximale. La valeur maximale يعني من هنا حتى للقمة. نمسحوا هادشي هنا باش ما ديرونجيناش. فوالا من هنا من الزيرو حتى الماكسيموم ديال السينيال ديالي. هادي هي U max. خصني نشوف شحال فيها من ديفيزيون. فوالا ها لا بروميير ديفيزيون لا دوزيام ديفيزيون فيها جوج ديال لي ديفيزيون. صافي. Alors UM حتى هي c'est le nombre de divisions, des divisions, fois la sensibilité, mais ماشي horizontale, verticale. حيت خدامين بالفولت. U, tension, l'unité ديالها c'est le volt. خنخدمو sensibilité verticale. إذا عندي جوج ديال لي ديفيزيون نضربوهم في sensibilité verticale اللي هي 5 ديال الفولت 5 فولت باغ ديفيزيون. غنمشي ديفيزيون مع ديفيزيون تبقى ليا الفولت. إذا UM ولا tension maximale هي 10 فولت. سي كلير. تنظن داكشي راه واضح. اليزي دوزو لا دوزيام كيسيون. قالك كيل لا فريكونس دو سيت طونسيون. بغينا نجبدو لا فريكونس. واش كنعرفو لا فريكونس شناهي؟ هي 1 سور تي لانفيرس ديال لا بيريود. لا بيريود جبدناها قبيله بالسكوند. شحال كتساوي؟ كتساوي 1,2 10 موان 3. سي 1,2 fois 10 à la puissance moins 3. Alors la fréquence ديالي شحال تكون؟ الا جدينا درنا كالكولاتريس ديالنا غنلقاو هي 833.3. l'unité ديال التردد ديال الفريكونس هي الهرتز. عقلوا عليها هي الهرتز. très bien. Alors la troisième et la dernière question اش قالوا لي فيها quelle est la valeur efficace de cette tension. حنا قرينا في الدرس ديالنا ان la valeur efficace
هي لا فالور ماكسيمال اللي كتخرج عندي سور راسين دو دو. شناهي يو ماكس؟ يو ماكس لقيناها 10 فولت، يعني غنشدو ديك يو افيكاس كتساوي لي هي 10 على راسين دو دو، غنشدو كالكول ديالنا ونحسبوها بكل بساطة. 10 على راسين دو دو غنلقاوها بريسك 7.07. شنو الوحدة تاع او افيكاس؟ هي الطونسيون افيكاس هي الفولت. صافي، عقلوا لي الوحدات، ردوا البال مع الوحدات مزيان. طونسيون بالفولت، فريكونس بالهرتز، لا بيريود بالسكوند. عقلوا عليه ديما لا بيريود كتكون بالسكوند، لا فريكونس كتكون بالهرتز، و طونسيون كتكون بالفولت. عقلوا على الوحدات الله يرضي عليكم. Ça marche. Section de l'exercice 8 de la série de tension électrique. Allez-y. Alors, la fréquence de la tension ci-dessous et F est égal à 6 kHz. Déterminer la valeur du balayage utilisé. Ça veut dire bravo, la sensibilité horizontale. Les bras fait de l'exercice. Alors, la sensibilité horizontale. Alors, باش نلقاوها خاصنا أول حاجة la période T. نلقاو شحال يساوي la période. Alors, par définition, la période c'est l'inverse de la fréquence. C'est clair? Alors T est égal 1 sur 6 fois 10 à la puissance 3. علاش؟ حيت باش ندوزو من الكيلو هرتز للهرتز كنضربو في 10 أس 3. C'est clair? Alors on va trouver que la période T est égale à peu près 1,67 10 à la puissance moins 4 secondes. Très bien. هذا بولي نعرف la période. Alors la période إذا بغينا نجبدوها من لو غراف. Alors هنايا la période من هنا حتى لهنا، هذه هي la période، هذه كاملة هي la période T. ولا من هنا حتى لهنا. ليغور اللي كيديرو لا ماجوريتي ديال لي زيليف ان في لا بيريود كياخد غير هاد لا ديستونس هادي، سكي فو. سي كلير؟ من هنا الهبطه غتمشي حتى للهبطه الاخرى، الهبطه فين كاينه. صافي، من هنا حتى لهنا. الوغ وكنعرفو باغ ديفينيسيون الا بغينا نحسبو لا بيريود من سميتو من لوسيلوغرام، عندنا تيش كتساوي ليا هي لو نومبر دو ديفيزيون fois la sensibilité horizontale. Le nombre de divisions c'est mieux n. Nombre de divisions fois SH هي la période. C'est clair? باينين الأمور. إذا شحال من ديفيزيون عندي؟ عندي la première division واحد، deuxième division جوج، troisième division ثلاثة، quatrième division أربعة. يعني عندي n est égal à 4. يعني عندي 4 divisions. C'est clair? انا اش كنقلب على اس اش سونسيبيليتي اوريزونتال اللي هي البالاياج اللي كتسمى البالاياج. صافي. الوغ شنو هي لونيتي ديال سونسيبيليتي اوريزونتال؟ هي سكوند باغ ديفيزيون ولا الميلي سكوند باغ ديفيزيون ولا الميكرو سكوند باغ ديفيزيون. دي مانيير جينيرال هي سي ان طون سور ديفيزيون. سا مارش. ديجو كتبان لنا هنا. Alors n من هنا كتساوي SH من هنا كتساوي T sur n. Alors T شحال l'unité ديالها بالسكوند؟ très bien، يعني لو طون على n غتكون nombre de division يعني 4 divisions. فاهمين؟ Alors SH ديرو une application numérique. T حسبناها قبيله هي 1,67 fois 10 à la puissance moins 4 sur le nombre de divisions اللي حسبناه هنا لقيناه هو 4 ديال لي ديفيزيون. سي كلير؟ الوغ هادشي غيعطينا ان لا سونسيبيليتي هوريزونتال غتساوي لنا 40 في 10 10 لا بويسونس موان 6 سكوند باغ ديفيزيون. سا مارش. اللي غتساوي اوسي 40 ميكرو سكوند باغ ديفيزيون. حيت علاش؟ حيت كنعرفو ان كل واحد ميلي ميكرو ديفيزيون 10 بويسونس موان 6 سكوند. ميكروسكوند فيها 10 بويسونس موان 6 سكوند. 10 موان 6 سكوند غادي تولي بلاصتها ميكرو سكوند اللي هي عوضت هنايا 40. 10 بويسونس موان 6 سكوند هي ميكرو، 1 ميكرو سكوند.
عوضت هنايا ولات عندي لا سونسيبيليتي هوريزونتال هي 40 ميكرو سكوند باغ ديفيزيون. ردوا البال l'unité ديال البلاياج le temps par division يعني seconde par division milliseconde par division microseconde par division. C'est clair? L'exercice 9 de la série d'exercices de la leçon tension électrique. Alors cette leçon elle est destinée en tronc commun, les élèves de tronc commun, option français bien sûr. Allez-y. On applique une tension sinusoïdale de valeur efficace U efficace est égale à 4,24 volts. U de fréquence F est égale à 500 Hz à la voie Y1 de l'oscilloscope. C'est contre. Dessiner en vraie grandeur l'allure de la courbe obtenue. Alors, pour dessiner la courbe de la tension sinusoïdale, il faut savoir le nombre de divisions pour dessiner, pour avoir l'accès ou pour avoir dessiné cette tension. Alors, on a les données de l'exercice. Alors, on a une tension efficace égale à 4,24 volts. On a aussi la fréquence 500 Hz et la sensibilité horizontale, c'est celle-là, c'est-à-dire time par division. Alors, sensibilité horizontale, c'est 0,2 millisecondes par division. C'est 0,2 millisecondes par division. Et aussi, on a la sensibilité verticale, on a le volt par division. Alors, c'est 2, quand je fais le roulette, il pointe vers 2. 2 volts par division. يعني هذوما لي دوني اللي عندي tension efficace, fréquence, SH, SV. ça marche. هادو ce sont les données. ولكن انا واش محتاج شي حاجه من هادشي. شنو محتاج باش نرسم؟ محتاج la période T et tension maximale. هادو هما لي دوني اللي خاصني باش نرسم هاد tension sinusoïdale. Alors اول حاجه il faut déterminer Umax. Alors on a pour déterminer Umax, on a U efficace est égal à Umax sur racine de la relation de 9 le cours. Alors اش باغي انا؟ باغي Umax U efficace عندي هي 4,24 racine 2 يعني Umax كتساوي U efficace fois racine de 2 يعني Umax كتساوي من هنا غتساوي لي هي 4,24 fois racine de 2. يلا لي كالكول ديالكم شحال خرجت لكم؟ الوغ فيريفيي Umax خرجت 6 فولت. تري بيان. انا لقيت Umax دابا ديال السينيال ديالي. خاصني نلقى شحال من ديفيزيون في هاد السينيال ديال 6 فولت. الوغ اي اون سي كو اللي ما شافش لي زيكزارسيس اللي فاتو يشوفهم حيت هضرت على هادشي. اون سي كو Umax كتساوي هي لو نومبر دي ديفيزيون فوا لا سونسيبيليتي فيرتيكال. الوغ انا اش باغي؟ سونسيبيليتي فيرتيكال ها هي عطاوها ليا. Umax ها هو انا كنبغي نقلب على n nombre de divisions. Alors c'est Umax sur SV. Très bien. Alors Umax شحال هي 6 فولت و sensibilité verticale هي 2 فولت نقسمو 6 على 2. Alors nombre de divisions هو 3 divisions. Très bien. Ça marche. Alors 3 divisions باش نلقاو باش نتراسيو السينيال ديالنا يعني لامبليتود دو نوتر سينيال لا طونسيون ماكسيمال ديالنا. سي كلير؟ تري بيان. الوغ شنو باقي لي اخر؟ خاصني لا بيريود تي. الوغ تي سي كوا؟ تي par définition c'est 1 sur f, l'inverse de la fréquence. عطاونا لا فريكونس عطاوها لي هي 1 هي 500 Hz يعني 1 sur 500. Alors, application numérique, on trouve que t est égal. La période du signal d'Eli, c'est 2 10-3 secondes. Qui m'a cliqué comme la période que je compte secondes. Alors, qui m'a
قبيلات كيما l'exercice اللي قبل. on sait que t est égal هاد n هادي غنسميها par exemple x fois la sensibilité. انا خدام لو طون هو هذا sensibilité horizontale للبلاياج على حسب l'exercice، يعني هي هو هذا راه جبدناها من الشيما اللي هي 0,2 millisecondes par division. صافي. alors t est égal x alors pardon alors x est égal عدد التدريجات اللي هو x سميتو x اللي هو t sur sh. t حسبتها هي 2 fois 10 à la puissance moins 3 و sh هي 0,2 millisecondes. خصني نحولها لاش للسكوند، خصني نضرب في 10 à la puissance moins 3. عقلوا على التحويلات، يعني divisé par 0,2 fois 10 à la puissance moins 3 اش تعطينا؟ ان اكس اش كتساوي 0,2 نمشي هادي مع هادي تعطينا 10 ديفيزيون 10 ديال التدريجات 10 ديال المربعات. دابا خصنا نرسمو السينيال ديالنا هنايا. سي كلير. alors pour dessiner le signal je vais changer la couleur par exemple violet. allez-y. alors tension maximale فيه 3 ديفيزيون يعني حتى لهنا. وبالنسبه لا بيريود يعني منين غنبدا غنطلع ونهبط وفين غنعاود نرجع خصني 10 ديال لي ديفيزيون. شحال من ديفيزيون عندي هنا؟ عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 يعني لا بيريود من هنا حتى لهنا عندنا واحد لا بيريود. صافي. الوغ غادي نطلع حتى ل 3 بحال هكا 3 ديال لي ديفيزيون. فوالا ونهبطو ب 3 ديفيزيون حتى لتحت. Très bien, c'est un signal sinusoïdal. C'est clair. Alors c'est un signal sinusoïdal. لا بغينا نبينو U max ديالنا راه هي هادي U max شحال فيها من ديفيزيون 1 2 3 ها هي n est égal à 3 بالنسبة ل U max. ولا بغينا لا بيريود هي من هنا حتى لهنا. alors لا بيريود من ليكستريميتي حتى ليكستريميتي هادي تي ça marche. وراه غيكمل السينيال ديالنا الطريق ديالو بحال هكا ويكمل. سي كلير. الوغ حتى هنا كنكون ساليت ليكزارسيس ديالي. اكزارسيس زوين ساهل ما صعيبش بزاف، ولكن خاصك تكون ضابط لي غولاسيون ديالك. et la correction de l'exercice 10 de la série d'exercices. Alors l'exercice est le suivant. alors on réalise le montage ci-dessous. voilà, on a le montage suivant. On a un générateur de tension, on a deux dipôles A, B et BC. Très bien. alors quelle est les questions de l'exercice? Quelle tension l'oscilloscope mesure-t-il? يعني اش من tension l'oscilloscope qui يعبر لينا. alors quelle est deuxième question? quelle particularité le réglage de l'oscilloscope possède-t-il? troisième question, la tension mesure-t-il est-il variable? quelle est sa valeur? alors on commence par la première question. alors quelle tension l'oscilloscope mesure-t-il? alors كنشوفوا هنا عندنا la masse هنا عندنا l'entrée A YA هنا c'est la masse YA c'est l'entrée. alors كما كنعرفوا ان عندنا دائما la masse par exemple عندنا واحد ديبول عنده A B ça marche. عندنا tension UAB. alors toujours la masse فين كتجي في اللور ديال لا فلاش لا كو ديال لا فلاش و لونطري كتجي dans la tête de la flèche. يعني هنا كتكون عندي la masse هنا كتكون عندي pardon Y l'entrée YA. إذا حنا on visualise tension UAB au bord de ce dipôle là. de même manière غنابليكيو هادشي اللي شرحت دابا غنابليكيوه في لو شيما ولا في لو مونتاج ديالي كوم سا نعرف اش من طونسيون. الوغ شنو عندي هنايا؟ لا ماس هنا سلونطري يعني لا فلاش غتمشي بحال هكا
يعني دائما لا ماس كتجي في اللور ديال الفلاش و لونطري ديال لوسيلوسكوب كتجي في لا طيط ديال لا فلاش. الوغ شمن طونسيون هذا دائما كنبداو بلا لتر اللي كاينه في لا طيط ديال لا فلاش. هنا او ا عاد مشينا لبي حتى هنا او بي عاد غنمشيو لسي يعني او بي سي. سي كلير. Alors automatiquement d'abord comme réponse de la première question, alors la tension ou bien l'oscilloscope mesure ou bien visualise la tension UBC. فهمين؟ شرحت لكم علاش UBC دابا. Deuxième question, quelle est la particularité? Deuxième question, quelle particularité de réglage de l'oscilloscope possède-t-il? Alors كما كيبان ليا في l'oscilloscope كاين عندي غير واحد لو بوين هنايا، انه هاد لو بوين هذا ما جاياش الوسط ولكن جايه كتحرك فيرتيكالمون، سكي في خدامه عندي سونسيبيليتي فيرتيكال خدامه. اللي ما خدامش هو لوريزونتال، انه كاين اللي درنا بروجيكسيون غنجيو في الصفر. وإلا شفنا مزيان في لوسيلوسكوب اش قلنا هنا كاين الكاليبراج كنريغلو بيه لي سونسيبيليتي. هنا البالاياج دو طون بالاياج. كنشوف انني عندنا هاد لو مود اكتيفي. هاد لو مود تيتسمى مود اكس ايغريك. الا كان مود اكس ايغريك كنحيد البالاياج، ما كيبقاش عندي بالاياج ديال لو طون. فاهمين؟ الوغ la réponse c'est simple. Deuxième question, alors l'oscilloscope l'oscilloscope est en mode XY. يعني لو طون مع هاد لو بوين باش تحرك في لو طون ما كاينش كيفاش. علاش؟ حيت ماكتيفين هنايا. الا بغينا يبان لنا الطونسيون ديالنا يعني y en fonction x en fonction de t، خصنا ديزاكتيفيو هاد البالاياج مود x y pardon. صافي. c'est-à-dire باش كندير مود x y cela veut dire que le balayage ne fonctionne pas. N'est pas fonctionné. C'est clair. La troisième question, la tension mesure est-il variable? Alors كما كنشوفوا حنا انا الطونسيون عندها reste constante بحال كتاخذ une seule valeur، ما كتبدلش لا valeur en fonction du temps. يعني الا ما كانتش كتبدل en fonction du temps يعني ما تبقاش ماشي variable. اذا تنقولوا tension continue. La troisième question, alors la tension observée sur l'oscilloscope n'est pas variable. Est-ce que ça n'est pas variable? C'est-à-dire elle est continue. Une attention راها continue ماشي variable، ما كتبدلش مع الوقت. C'est clair. Alors quelle est quatrième question, quelle est sa valeur؟ يعني شنو هي القيمة ديال هاد الطونسيون هذا؟ alors كنشوفوا ان هاد السبوت كتسمى سبوت ما كايناش في الزيرو ولكن كاينه في واحد لا بوزيسيون. عطاوني لا سونسيبيليتي فيرتيكال هي هادي. سونسيبيليتي فيرتيكال هي 2 فولت بار ديفيزيون. اللي ما عرف كيفاش كنلقاوها يرجع لي زيكزيرسيس اللي قبل راه شرحتها مزيان. فاهمين؟ انا لقيت دابا لا سونسيبيليتي الحساسيه الراسيه ديالي لا سونسيبيليتي فيرتيكال. بقى لي باش نعرف شحال طونسيون ماكسيمال طونسيون ديال ماشي ماكسيمال غير طونسيون ديالي حيت هو كونتينيو ماشي فاريابل. طونسيون ديالي غيكون هو ان فوا اس في. ان شنو قلنا عليه؟ سي لو نومبر دو ديفيزيون، هو عدد المربعات. نشوف شحال مربع عندي هنا. عندي 1 2 3 و
11. يعني 3 division et demi. يعني n est égal à 3,5. هذا n هي 3 division et demi. فاش غنضربها في la sensibilité verticale اللي هي 2. alors غنلقاو u est égal 7. والتونسيون شنو هي l'unité ديالو؟ إلا ما عقلتيش عقل على أن النومبر n هو ديفيزيون 2 فولت باغ ديفيزيون. غتمشي ديفيزيون مع ديفيزيون تبقى ليا الفولت يعني 7 فولت. يعني U la valeur de la tension ديالي c'est 7 volts. Alors c'est une tension qui est continue ما كتبدلش مع الوقت. هي tension continue يعني إلا حيدت البالاياج حيدت باردون فونكسيونمون اكس يغريك غنلقى واحد التونسيون بحال هكا. يعني في أي لحظة هادي تي 1 هادي تي 2 في أي لحظة كنلقى عندنا نفس القيمة كنلقاها هي 7 فولت. صافي. و جيسبر تكونوا فهمتوا ليكزيرسيس. تهلاو ليا فراسكم ونتشوفوا ان شاء الله في نوتر سيري ديكزيرسيس ولا نوتر كور.